Zijn we weer. Hallo Brechtje, goedemiddag. Hey, hallo, kijk eens wie hier naast mij zit zomaar op de, Aangenaam, op de ben ik. boot. Ik heb gewoon mijn bril, die gaat helemaal van me slaan, man. Nou, ik ook hè. Maar eh, dit is Hans. Hans Kesting, aangenaam. Ja, ik wou, ik wou het eerst niet geloven. Nee, heel veel mensen. Nee, want eh, hij heeft zijn haar, eh, hij heeft zijn haar een beetje Ja, zo, een beetje ja, langer zo. En normaal heeft hij allemaal van die stekeltjes. Klopt, klopt. Dus eh, hij ziet er nu wel een beetje echt als een... eh, Een beetje incognito ben ik. ja, ja, je bent eigenlijk een gewone man zo. Hele gewone man, hele gewone. Maar je wil mij ook niet gewoon zien. Nee hè. Dat ben ik ook heel gewoon. Loes Luca, de groetjes als je kijkt hè. Ja, ja, Loes! En zusters, we gaan binnenkort weer opereren hè. Opgelet. Wil ik niet een keer mij opereren? Oh jee, durf je onder een groen laken te liggen? Ik wel. Oh, nou ja, eh, ik kan het even voorstellen bij de NOS. Precies toch niet? Maar kan ik het wel vertellen? Ja, dat is grappig. Kan ik het even vloggen? Ja, leuk, leuk. Even onder het Je laken weet vloggen. Ja, je weet wat je aan hebt. Je op weet het het laken. niet, hè? Nee, nee, nee. nee. Maar eh, jij, eh, jij bent hier al een keer met scootjes zielen. Ieder jaar komen wij met scooters hier komen hier kijken, al 8 jaar lang. Ja. Ben je al een beetje Fries? Nou, mijn dochter is helemaal Fries. Ik, eh, ik, eh, ik, eh, ik spreek alleen maar 1, 1, 1, 2, 3. Dat is Duits, Hans. Dat is Duits. Dit is helemaal geen Nee, Fries. ja, en Fries eh, bloedjob op, hè, dat, eh, Ja, dat is een Fries dat zingen, liedje. dat Als je dan zingen. nodig naar de wc moet, dan zing je... Fries bloed, jong op, ik maak zo nodig pisje. Het water stipt me onder skonken Heel goed zeg, heel goed. Ja, Maar dat is niet officieel. Nee, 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 nee. Nee, klopt, klopt. Maar ik vind het top dat ik je even tegenkom. Ik vind het leuk dat je mij even wilde filmen. En, eh, Even een vlugge vlog even met een Hans vlugge vlog. Kesting. Het gaat jullie allemaal goed hier in Friesland. Kom ook een keertje. En kijk vooral naar de videofilmpjes van Brechtje. Vlechtje vlechtje met CH zonder T, ook de vlechtjes. Doei doei, houdoe. Hey en Loes, ook de groeten van mij hè? Kom binnenkort wel even onder je laken liggen. Doei! Heerlijk, doei.